Nikmat teragung dari Allah setelah kita beriman, bâdâ sè adhâbu kadang kala yakin. Nikmat teragung setelah beriman dan Islam, bâdâ dhâbu adalah al-afiyah, salamet. È tempat laèn, kaulâ ajunan mèreng. Ka'dinto samangkèn sedang mencekam. Kita berhutang budi dâ' ka Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, karena sanad kaguruan pesantren-pesantren ka'dinto bânnya' asambung ka Syekhana Khalil. Samangkèn Bangkalan parpa'an rajâ musibah, terutama di daerah Pantura. Torè du'aaghi warga Bangkalan, malar moghâ samangkèn sè songkan-songkan dhâri pasèhat. Sè ghi' ta' songkan, dhâr terros sehat. Covid-19 dhâri dhâri ka'dissa', dhâri angka' bân Allah. Kalabân adu'a kadhi ka'dinto, sèngghâ Sampang ta' ècapo' corona, Pamekasan ta' ècapo' corona, Sumenep jhughân ta' ècapo' corona. Karena terus terang, Pak, Bu, ta' langkong kalèro. Kaulâ berpikir, mon è Bung Carbâ bâdâ musibah, kèng terjawab, kèng. Katakanlah, bâdâ angin puting beliung sè bâk sopan. Tapè makè ngoca' puting beliung, mon rèng kanto akun la pola tao. Èngghi napa, Pak, makè top-notop? Jhâ' pajhât la sapanèka, ta' èngghi? Mon bâdâ angin puting beliung manimpa Bung Carbâ, ngèdhâr Selatan. Ka'dinto para rabu sè nyèpon dhân kaulâ, sè salamet, sè tèdung, sè ta' ècapo'. Sè tèdung, sè ta' ècapo'. Mon ghi' mella', paddhâng ka anginna, ghuru ta' nyalamet, noro' takerjhât. Lerres èngghi? Dhâddhi, wah, pon bâdâ para rabu angin puting beliung dhâri poro. Wah, ales bulus, ales bulus, bulus. Kadhâ' yang terjadi di Sumenep, neng daerah pinggir Papas, Karanganyar, kajâ sè jasa. Kan bâdâ neng, ya. Iki angin puting beliung, ta' noro' bân orèng, kan. Ka'dissa' para rabu sè ngoladhin secara fisik ta' salamet, tapi secara psikis, kejiwaan, kasaloka. Ompama è Bung Carbâ para rabu, kaulâ ajunan ka'dinto salamet ta' ècapo' panyakèt, kèng malao bâdâ sè ècapo', mencekam. Dhâddhi, malar moghâ orèng ka'dinto Sampang secara keseluruhan, Madhurâ secara umum, dhâr ghun ngèdinga kabhâr. Ka'dinto sè terpenting. Torè pènta. Karena terus terang, para rabu, sabbhâr penting. Penting. Sampè' ghânjhârânna sabbhâr ka'dinto tidak terhitung jumlahnya. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Semata-mata orang sabar itu disempurnakan ganjaran pahalanya bighairi hisab, tanpa hitungan. Ajunan asolat berjamaah, ajunan asadhâka, 700. Masih ada hitungan, hitungan, hitungan. Kèng mon sabbhâr, dâ' hitungan. Kèng dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon ghi' ta' ècapo' musibah, jhâ' mènta sabbhâr." Anapa? Sabâb mon ghi' ta' ècapo' musibah, la mènta sabbhâr, berarti nantang mènta musibah. Ma' bisa, kaulâ mangkèn sèttong hadis, rawahu Ahmad fil Musnad, bâdâ sahabat ka'dinto adu'a, "Allahumma inni as'aluka sabra." Dhu Ghustè, tambâi abdhina kasabbhârân. Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Sa'altal bala." Bân mon dâ' iyâ kèng mènta bâlâi. Ma' bisa. Salillaha, fasalillaha al-afiyah. Mara bân mènta salamet bhâi, jhâ' mènta sabbhâr. Karena mon salamet ponapa? Resikonya lebih kecil. Sampèyan mon mènta sabbhâr, ètambâi musibah, mènta sabbhâr, terros mènta sabbhâr. Tako' dâlâ ta' sabbhâr. Tako' pas ngoca' sabar ada batasnya. Ya, buktèna para rabu dalam segi kemiskinan secara ekonomi, sampè' bâdâ adhâbu, "Kadal faqru ayyakuna kufra." Lemma' semma' fakir, ya, mèskèn mon bâdâ lèbât tello para kafir. Anapa? Jhâ' maghi Allah èghighiri. Mongghu. Iyâ, mon ghi' malolo lancar. Coba pènta pèpèr. Ana' mènta susu ampon la ta' andi'. Èngghi, ra? Bhender, ghi? Sè kabâlânjhâ'ân la tadâ'. Rèng matè kerrep bherrâs tadâ'. Hah? Rèng matè bânnya' kerrep bherrâs tadâ'. Rèng ngandung ta' ambu. Bherrâs tadâ'. Rèng ghering dâjâ lao' èkèdhing kabhâr. Bherrâs tadâ'. Bâlânjhâ tadâ'. Wah, ngoca', can engko' soro noro' sholawat, jhâ' la noro'. Sala, wah, makè majelis sala. Mon parlo makè tanya, wah, tè'-kètè'an mara ko' korang apa? Ayo, makè Pangèran èsala'aghi. Mon la Pangèran èsala'aghi, itu kesalahan ghi' bâdâ sè terjadi, ghi' bâdâ yang lebih besar katèmbhâng nyala'aghi Pangèran. Wah, tadâ' ampos rèya. Ampos para rabu la di-budina kasala'an. Mon sampèyan ghun matakerjhât rèng towana para rabu adzikir, iyâ jhâ' rèng towa. Mon Pangèran, sè aberri' nyabâ. Sè aberri' odi', sè aberri' pakan kaulâ ajunan. Ghi' aberri' kasempadhân kita mangkèn ka'dinto menghirup udara segar. Kaulâ ajunan dhâbuna ghi, "Ghâbây buru, la takat masker ghi' ta' capo'." Karena ada perlindungan dari Allah, jhâ' ghâwât-maghâwât sampèyan. Pangoca', mara padâna, tompes jhâ' napa. Sènga' jhâ' tang-tangtangan, panyakèt iyâ bâdâ, bâdâ. Sènga' bâdâ, kèng sampèyan dilindungi. Lerres, ghi? Sampèyan kèng polana masalamet, jhâ' bu-ghâmbu. Jhâ' ini konspirasi, neng-neng. La ta' osa bâdâ apa neng-neng, kor la alhamdulillah. Abâ' èpasalamet, alhamdulillah. Ta' dâpa' ka kanto, alhamdulillah. Iyâ, napa makè ta' dâ' iyâ, Dhi? Lerres, ghi? Èngghi. Maaf, lo, maaf. Padâ ta' masker, ra mon polana. Iyâ, padâ kok padâ kecekkal iyâ, Dhi. Ta' masker. Kèng ghun torè, bahasa itu dijaga. Innal bala'a muwakkalun bil mantiq. Bânnya' musibah gara-gara bânta. Bânnya' musibah gara-gara èngghi, sabâb bânta ka'dinto mengandung energi. Yuk, kita bicara energi sekarang. Begini, kita bicara energi. Energi sholawat sè ghellâ' bâdâ Simtud Duror. Èngghi, sè maos ghellâ' kan bâdâ Simtud Duror. Bâdâ juga karyanya guru beliau Habib Umar. Apa namanya? Dhiyaul Lami. Dhiyaul Lami. Ketika dibaca, ketika beliau ka'dinto nartib, ketika beliau ka'dinto para rabu nyusun, kemudian juga Sahibil Maulid nyusun, energi itu ada. Sampè' mangkèn ka'dinto bâdâ. Ghi' ta' èlang. Di-budina pas bâdâ santrèna, pas mabâdâ è ka'dinto. At-Taufik, èmaos para rabu, asambung energi itu. Nèka nyamana konversi energi. Dhâddhi, bilâ la bâdâ konversi energi, pas bâdâ sambungan. Bilâ la bâdâ sambungan para rabu, tèra. Bilâ la bâdâ tèra, bâdâ perlindungan. Gitu loh. Tapè mènabi ka'dinto para rabu kaulâ bân ajunan ta' andi' sambungan sakalè, tadâ' tèra sakalè, tidak ada perlindungan dari Allah. Apa sih kekuatan kita? Jhâ' rèng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mènabi abhâjâng tadâ' sè ngoca' siap. Hayya 'alas shalah. Bâdâ sè ngoca' siap. Jhâ' kowat magawa. Hayya 'alas shalah. Siap. Ta' rèng militer. Jhâ' makè tentara la ta' bisa ngoca' siap. sih kita? Kekuatan kita? Makè abâ' la andi' dhunnya la bânnya', apa wong hanya itu titipan? Sampè' ada orang sè aghâjâ' tapè maso' nyereket ghellem matè. Orèng ètètèpè dhunnya, iyâ padâ bân tokang parkir. Èdâtengngè Pajero, iyâ ta' poko'. Èjâgâ mon parlo, tako' èlang. Ta' poko', karena dia paham, sakejjhâ' aghi' sè andi' bhâkal ngala'. Èdâtengngè apa ta' poko', dâtengngè kèrè la biyasa. Iyâ, bâdâ para rabu pikem nganggo ghenteng wae parkir, iyâ la biyasa. Ta' poko', ta' sossa, ta' kecewa, sakejjhâ' aghi' ngala'. Lah, orèng mon ngan-nganan tenang. Lah, orang yang seperti itu adalah orang yang kenal kepada Allah. Mangkana dhâbuna ghuruna Gus Khairat, "Man arafallaha saghura indahu kullu syai'." Dhâbuna Habib Umar, "Sapa orèng sè kennal ka Allah, saghura indahu kullu syai', kènè' bâ' sè bâdâ. Sè bâdâ mon Allah, sè laèn kènè', dârâ." Mon orèng kennal arif billah para rabu, seakan-akan yang tidak bisa dijangkau oleh akal ta' kèra terjadi, terjadi. Buktèna ponapa? "Wa man ahabballaha hana indahu kullu syai'." Sapa orèng sè cinta ka Allah, lèbât cinta ka Nabi Muhammad, aghâma marè mangkèn, "hana indahu kullu syai'." Mudah sesuatu, semua sesuatu itu mudah. Sè mau repot-repot, mudah. Èpaghâmpang bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna ponapa? Dhunnya nèka can padâ bân jâng-bâjângan. Arè, jâng-bâjângan. Arè. Ad-dunya kad-dhilli, dhunnya padâ bân jâng-bâjângan. Bâh, bâdâ orèng ngoca', "Makè ètambâ jâng-bâjângan ta' kèra kajhâpo'." Iyâ, mon ta' buru kapeddhâ. Iyâ, mon ta' buru kapeddhâ. Coba dhuli buru kapeddhâ tembok. Apa? Ècapoè tar-tentar makè jâng-bâjângan. Dhâng-kadhâng san buru kapeddhâ para rabu mon lampun kèto bâdâ duwâ'. Jâng-bâjângan dhâddhi duwâ'. Ollè duwâ'. Mon la buru kapeddhâ. Dhâddhi mon ngangghuy akal la, ta' bisa nabâng dhunnya. Kè mon la buru kapeddhâ, pabâli ka Allah, peddhâ rèya pabâli ka Allah. Ka'dinto Allah sè nangghung. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Jelas. Dhâddhi ajunan ka'dinto sadhâjâ sè hadir malem arè mangkèn dan malam-malam berikutnya, ka'dinto para rabu semata-mata sareng Gus Khairon èpalembu'â atèna ma'lè èmot ka Allah. Mèlè tao buru peddhâ, mèlè ta' lakar malolo. Mangkèn nèka bânnya' bân ta' korang lako. Apa terbang, makè antam pèkkèr mon dâ' jidhurâ. Ta' kèra arè jidhur. Bukan ngeggung. Mon tadâ' sè ngeggung, ta' bisa. Oro ghellung. Kan bâdâ rèya, bâdâ rèya. Kok mon ngèsè mèyan kodhu bâdâ yâ, dâ'? Paham, èngghi? Èngghi. Buru kapeddhâ, sampèyan malè lemmes atè. Mangkèn nèka malè ta' ngambuwâghi akal malolo. Mon ngambuwâghi akal, posang. Bhender? Posang akal malolo. Mangkèn ènte matè bânnya' rowa, dâ' iyâ rowa. Menurut saya. Oh, berarti ta' ollè tombu sakalè akal. Sapa sè ngèdhing ngoca' dâ' iyâ? Jhâ' pas terapa. Dhâddhi ompama, bân ta' lako, bân. Bânnè, Pak, orèng sè pasra ka Allah, jhâ' ta' lako. Wah, Sayyidina Umar duka. "I'lam anna as-sama' la tumtiru dhahaban wa la fiddatan." Bâdâ orèng mon nga'-dânga'an malolo bân lagghu'. Lakor, tan ta' lako. Itu kan disebut Sayyidina Umar. "I'lam anna as-sama' la tumtiru dhahaban wa la fiddatan." Tao bâ'na, emmas, emmas jhâ' ta' kèra. Alhamdulillah, Allah sareng Nabi Muhammad sampè' mangkèn ta' nantowaghi lako. Kan sè pentèng usaha. Mangkana mèyan coma ngoca', "Orèng alako mon terro ngasèllaghi kodhu andi' iyâ, kodhu dhâddhi rèya." Ndak bisa, can sapa. La lako la samampuna. Ta' ènggi, ya? Ènggi, la lako samampuna. Jhâreng Allah ta' adu'um lako, tapè Allah adu'um rejhekkè. Ya, kalabân kadhi panèka, tojjhuna ma'lè barokah. Dhâddhi sampèyan molè lagghu' alako, barokah. Anapa? Malem, malem arè budhuk. Èbudhuk dhinapa, ghi? Sholawat malè ghellâ' ta' budhuk. Mabudhuk. Ijâ' rèng mon karana para wali ka'dinto bân sholawat-sholawat sè bâdâ, sampèyan makè ta' ngartè. Bâdâ ampon kakowadhân yang ada. Mangkana mon bâdâ orèng pas ngoca', "Sapa orèng maca Qul huwallahu ahad tello kalè padâ bân rèng ngatammaghi Qur'an." Arowa ghun sakadâr hatam, kèng mon ghânjhârânna ta' padâ. È kamma mangkèn sampèyan, Ibu, iyâ bâdâ. Sè ma'nana dâ' sakadâr hatam. Dhâddhi, sapa orèng sè maca tello kalè sorat Ikhlas, ajâriyâ padâ bân ngatammaghi Qur'an. Karna tauhid menduduki sepertiga makna Qur'an. Essèna Qur'an itu bâdâ tello', ahkam, hokom, akhbar, bhâr-kabhâr, kisah-kisah, tello', tauhid. Sorat Ikhlas, tauhid. Berarti sapertello', sapertello', sapertello'. Mon èbâca tello kalè, berarti padâ bân ngatammaghi. Kèng mon mudha'afatus tsawab, ghânjhârân dilipat gandakan, ta' bisa. Bârâmpa juta huruf sè bâdâ neng Al-Qur'an. Dhinèng sahuruf ollè ghânjhârân 10. Ta' padâ mon ghun ka ghun Qul huwallahu ahad. Ijâ' lesso bân ta' lesso. Ijâ' rèng makè bhârâng, makè pèssè ta' co-ngoco. Mon modâ'ân paghun nyalimitasi. Jâ' dhâng-kadhâng mon teppa' taporong masang ghighi palsu. Èbâjâr pèssè palsu. Pangoca', "Ma' palsu pèssè?" Ijâ' ghighi palsu. Para rabu sadhâjâ. Ya, sampèyan sè molaè ghellâ' ngikuti dâri awal, ta' padâ bân ghânjhârânna Musleh. Musleh ghi' buru dâteng. Kèng polana compo' bâdâ rutina, ghi' buru lestari. Dhâddhi sampèyan la ghellâ' dâteng. Kèyaè ghi' ta' rabu, anu ghi' ta' rabu, sampèyan la toju', ya ta' padâ ghânjhârân, jâ' lesso. Bhender? Èngghi, jâ' lesso. Apa polè ghi' nyoba ana' kadhâ' jârèya. Jâ' sakè' kabbhi. Paghi' ro-kèro ka bân lakèna. San la tandhâ, wah, ngoca', "Èla'na, èla'na." Laknat malaèkat, laknat malaèkat, laknat malaèkat. Mon paè poro, bân sè ngemban, ya. Samalem bhâi bân ngemban. Otabâ bâkto at-taufik bân sè ngemban. Pas binè mènta. Pangoca', "Mayu satèya." Lesso. Laknat. Ayo, ada rumah, Bang. Mara. Mara, ada rumah, mara. Apa pada wanita juga manusia. Padâ andi' lesso kèya, padâ andi' pelengngen kèya. Kèng mon ghun sengka arowa sè laknat. Arowa sè, tapè mon la nga' nèka, nè, kemma sè èrèbâ ana'. Èngghi, kemma pajhât la ngoronyo karna èsuntik hormon. KB, KB, KB. Suntik hormon dinna'. Paghi' kono. At-Taufik molaè ghellâ' ompama sampè' hujjâ'. Hujjâ'. Paghi', Bu, tao. Jhâ' ghellâ' bâ'na, tè. Dina tennang, padâ tokang rokè', rokè' rèya. Saporana, saporana, bâkal ghâjâ' ollè ta' katendhu, ya. Èngghi? Èngghi. Oleh karena itu, sè jelas, orèng bâbinè' ka'dinto para rabu manusia luar biasa. Mangkana sampèyan maso' sowarghâ, cè' ghâmpangnga. Ya, ini, maso' sowarghâ ghâmpang, Pak. Buktèna napa? Sampèyan mon matè kadhâng, sè lakè' pas ngoca', "Engko' ridha, Lè'. Ridha engko'." Langsung sowarghâ. Matahari itu aja albino boleh. Ibu. Allahu Akbar. Dengan semudahnya ya, mudahnya, kayak gampang. Lah, kok ridha. Nèka berarti para rabu, jhâlân sowarghâna orèng binè' panèka orèng. Anu, ada pena, pena. Kok maso' sowarghâ, Mas? Kok maso' sowarghâ, Mas? Mayu. Binè' ngoca', "Kok terro maso' sowarghâ, Mas?" Lakè' ngoca', "Mayu." Iyâ, rowa rèng. Oh, ini sowarghâ jârèya, Mas. Oh. Wah, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ini harus kita syukuri. Nikmat sehat èkaollè, betul? Sampèyan nikmat bisa adzikir, nikmat nèka ka'dinto, sokkor. Pola, bah, mo èlmona mangkèn sakonè', bah, bâdâ setrum, bah. Karena mangkèn bânnya' èlmo tadâ' setrum. Loh, maksud tadâ' setrum napa? Kalau ingin mencari titel akademik sè apet-rapet mangkèn, bânnè la. Bânnya'. Rampèna mon kon nyarè magister bâdâ. S2, S2. Bânnya' nebbhu. Mon Musleh S1 molaè lambâ' ta' lem ghâ-ongghâ. SAG, sarjana agak gimana? Sarjana ta' patè èdhep. Kualitas ta' patè bâdâ. Ma' bocor bâdâ rèng rampèna ngonjhâng. Wah, mangkèn doktor bânnya', jhâ' sakènga aturan akademik itu tidak jelimet, mangkèn profesor bânnya' jhâ'. Bânnya', kèng ghun permasalahan, mangkèn nèka titel èlmo. Ma' ta' patè bâdâ setrum apa ma' ghâttu. Dhu mon lambâ' para rabu ghân duwâ'na bhâjâng bisa mamatè listrik. Iyâ, mandiyân rèng lambâ'. Kaulâ rè-marè, apa dong bân, oh, main HP. Apa dong bân rowa nèka? Nèng èlènteng, koncongan rowa. Pala, kaulâ jhâ' sè dântè' madhu, kaulâ ta' patè dântè'. Padahal ghântengan engko'. Para, ini namanya janjian, no. Kèng ma' kala setrum, kode. Lah, nèka para rabu, kaulâ acarèta. Kèng kaulâ ta' berani menyatakan nama, maaf, karena syuting. Pakon kalowar aku. Bâdâ bajingan. Bajingan nèka andi' kelompok. Lambâ' kan berkelompok-kelompok, kan. Lah, nèka sè èkoca' al-haqqu bila nizam, yaghlibuhul batil bi nizam. Kebenaran jika tidak terorganisir akan dikalahkan oleh kebatilan yang terorganisir. Dhâddhi sè ghus-bhâghus nèka mon ta' èbentuk kelompok nèka, èpakala sè jhubâ' apa kelompok rowa. Lah, mon la bâdâ bhâghus-bhâghusan nga' nèka kelompok, ma' ghi' la sala. La lopot bhâi. Dhâddhi kajhubâ'na sè war-lowar, ta' kelompok, ngghi. Mon kabhâghusân ta' èbentuk kelompok nga' nèka para rabu, lobâr, lobâr. Mon ghun mangkana bi'-kadhibi' ta' bisa. Lèntè mon bi'-kadhibi', èthok-ketthok bân ana' ghun maghi sè nèng-ngennèng terros nèka. Kèng tapè para rabu lèntè mon along-polong, pakellar binaragawan. Ta' bisa. Jhâ' èpotel jhâ'. Nèka para rabu, sèttong-sèttong, lemah, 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 apolong menjadi kuat. Malar moghâ terros kuat. Allahu Akbar. Iyâ, marè lè bâdâ Allahu Akbar dhiyâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nèka sadhâjâ kan, nèka para rabu, atau bâdâ carèta. Kèyaè, ajunan jhâ' maongghâ'ân mimran. Speaker, ro, speaker. Nèka bhâjingan cermet, polana bân ngèco'a, ma' kaèdhing mon lolo anu, ngomongaghi, "Tayaqqadhu! Tayaqqadhu ya niyam! Jâgâ!" Èko ngono. Burung sè ngèco'a. Ya orèng la jâgâ kabbhi. Ètarhem, kan tarhem kan dâ' iyâ. "Jâgâ! Sè dhung-tèdhung, jâgâ!" Ah, adhu. Cermet kènta. Toron. Mon nèka ta' èpatoron, makè sampèyan Sanèka bhâi, mon sampèyan bângal mamatè lampu nèka, diesel ghi' odi', lambâ' kan ènga' sampèyan, ghi' bânnè PLN, diesel kan? Diesel nèka odi', kèng lampu nèka matè, mon sampèyan bisa matè'è tanpa matè'è diesel, aghuru kaulâ ka sampèyan. Èyatorè, pon, paongghâ membran mon parlo tambâi. Yâ, ongghuwân. Èngghi. Pak Kiai wah entar ka tiyang nèka. Nèka tiyang kan ta' permanen. Ko' bân ngèsè parlo tatemmo ka dâri. Kan berarti bisa dilihat. Kaulâ curiga, ma' bâdâ bukti. Luar biasa Taufik, das cerdas. Tai. Jhâ' tiyang. Allah, bânnè ghun orèng sè ngene. Tiyang. Ha? Nèka para rabu wa itu wa ibn makai. Betul. Nèka, bâri' lagi. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Nèka bhâi ghempaghi. Matè sè dhisa. Èjhâ' mamati. Du'a mamati. Bisa mamati lampu. Nèka setrum orèng lambâ'. Bâkulâ pas sampèyan pas ngoca' sapanèka. Oh, berarti ghânèka andi' duwâna, Kè Musleh. Duwâna mamatè lampu. Jhâ' napa andi' duwâna? Bânnè. Apa sè èbâca pas mandi? Orèng semma' andi' setrum. Mangkèn mon rukun Islam la tao kabbhi. Kèng rukun iman sè ta' patè èlakonè. Apa? Menyaksikan dan meyakini sesuatu yang gaib. Paham? Marè mangkèn panèka lebbi tao lan lebbi menyaksikan dan lebbi meyakini kepada sesuatu yang zahir daripada yang gaib. Mon lambâ', sè gaib, sè ta' peddhâng, sè cè' kobâsana dâlem atè. Sè zahir, kanoro' dhibi'. Jelas? Ya, mangkana Asy-Syaikh Ad-Doktor Ali Jum'ah, seorang mufti di Azhar, adhâbu, orèng rèya mon adzikir lebbi bhâghus ngangghuy tasbih sè dâ' iyâ ro. Mon parlo sè dâri kaju, polana kaju panèka adzikir, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Dhâddhi kabbhi rèya adzikir, arèya atasbih, kèng bâ'na ta' tao atasbihna. Kèlap amonyè, bâh, arowa-rowana tasbih, sampèyan bâh tasbih, "Subhana man yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." Jhâ' pon Ibnu Abbas, sapa orèng sè maca du'a rèya ta' kèra ètampor kèlap, abâ' cakong nyontallaghi. Kèlap la kok cakong. Ki mabâdâ'ân mangkèn, Ki, Bu. Angèn tompek, sambi man bâk tompek. Adzikir, dhâbuna kèyaè kan kaulâ, "Satèya bânnya' roma, Pak, èpakarempa'è ju-kaju, capo' angèn." Bân tao arapa? Bhunten. Karna satèya la khoso'an angèn bân orèng. Angèn marapan berhembus, nèka berarti adzikir. Orèngnga ikatan cinta. Si Andin. Andin, Andin. Andin. Andin nangès, noro' nangès. Kèng raddhin, ya, Kak, ya. Itu raddhin, ya. Kan Amanda Manopo. Lagi pacar Billy Saputra. Kèng la pèsa satèya. Ya, Billy kan ollè mèmès, loh. Ih, bânnè. Amanda Manopo pacaran bân Arya Saloka. Ta' tao. Tokang pidato kodhu tao. Masa engko' pas bân ta' malampir jengkin? Ya la malampir la matè la napa? Dhâddhi dhân kaulâ sareng para panjhennengngan ngèrèng nikmati dzikir sè maos malolo nèng è At-Taufik panèka dan selami dan istiqomah. "Wa an law istaqamu 'alat thariqati la asqainahum ma'an ghadaqa." Sadaqallahu. Andaikan mereka itu istiqamah, 'alat thariqati, di atas jalan, è tafsir adhâbu al-Islam, è tafsir adhâbu 'ala thariqatil haqq. Jalan kebenaran itu istiqomah, sampèyan terros alakonè nga' panèka, ta' bu-ambu, tadâ' busen nèng dâlem atèna, la asqainahum ma'an ghadaqa. Èsèrep bân orèng jârèya kalabân air yang tawar. Aèng tabâr sè nyaman mon èènom, maèlang ka arjhâ. Itu apa maksudnya? Èngghi ka'dinto, sa'atar rizq, sampèyan bhâkal èpaghâmpang rejhekkè. Ya, mon masalah rejhekkè sampèyan ta' lèbur. Makè amin apa kerangèng? Mon katèmbhâng marormo, cakak iman bân Islam. Amin. Tang-ontang dâri parèng napona. Amin. Nyerangap. Lho, cocok. Sakartokan lakè binè malar moghâ dâri parèng nakor. Ta' pakè arokan berarti. Sè andi' ana' mangkèn sè parappa'na mèller ta' nèng bâlâi sama sakalè, padâ bânjai langkong. Ghi' ta' èonjhâng la dâteng, ghi' ta' ètolè la èlang. Kan padâ sè andi' ana' padâ bânjai langkong, datang tanpa diundang, kan gitu, Pak. Èngghi, bhender, bhender. Èngghi padâ bânjai langkong, ghi' ta' ètolè la èlang. Ghi' ta' èonjhâng ta' pona dâteng. È mana bâdâ bânjong? Sakejjhâ' aghi' tolè. È mana tadâ'? Persis jhâ' langkong. Malar moghâ kalabân barokana sholawat pottrana sampèyan tarèma sadhârâ. Èngghi, sè ghi' mangkèn terjerembab ka kalakowan sè ta' èridhoi Allah dâr ambuwâ. Enga', pao nèka cèlo' kadâ'. Itu adalah proses. Kèng mon orèngnga ka'dinto para rabu, ghâlânon, mon orèngnga panèka bapa' ebuna ghi' lebur alako kabhâghusân, insyaallah ana' ghi' husnul khotimah. Mangkana dhâbuna kèyaè ghellâ', "Ayo niyatè tirakat." Bhâghus nèka. Tirakat kaulâ bân sampèyan mangkèn panèka ampon diturunkan standarnya. Mon lambâ' tirakat osa nyarè ghunong, osa nyarè ghuwâ. Mon samangkèn ghuwâ dâ' emma'a. Mangkèn panèka terros salameddhâ dhâri dhusa, mangkèn malarat. Mon terros salameddhâ tong-settong ajhâlân, maso' ka dâlem kamar, HP-na pakalowar, TV-na pakalowar, binèna pakalowar, ana'na pakalowar, kancèng, buru salamet. Mon binèna pakalowar, mon pas bâdâ binèna è dâlem, pagghun ta' salamet, pagghun dul-mamandul. Ghi' buru kakak malawan dâ' iyâ. Adhu, la, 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 dhusa polè. Berarti malarat, artinya apa? Kita ndak bisa loh sekarang selamat dari kelakuan dosa, ndak bisa. Oleh karena itu, dhâbuna Kanjeng Nabi lambâ', "Sampèyan nèka mangkèn para sahabat, sadhâjâ kalakowan aghâma èlakonè bân sampèyan. Kèng ghun-lagghu bhâkal dâpa' ka sèttong zaman, ghân sapersepolo bhâi aghâma èlakonè, la luar biasa." Sampèyan mangkèn niyat mangkèn ta' tapa ka ghuwâ, mangkèn hadir è ka'dinto, semata-mata kèng niyat napaè na' poto, insyaallah na' potona bhâkal dhâddhi bhâghus. Iyâ pola mè' enga'-enga' abana Imam Ghazali, kan bâdâ tafsir Al-Ghazali, kaulâ maca nèng muqaddimah. Abana Imam Ghazali nè bân bâdâ pangajiân, bilâ la malem Senin, umpama ghi. Lako sè malem Senin èghântè'è nèng è arè Ahad. Dhâddhi, maaf, lako sè malem Senin, arè Mingghuna mangkèn la ta' lako. Èkalako nèng arè Sabtu, èrompel polana entar ka pangajiân. Imam Ghazali. Bilâ la rabu, pas manggi'in para kèyaè ghâ' panèka. Pas bâdâ polè dhâggi' para habaib, èangka' tanang. Des, èangka' tanang. Ya Allah, papadâ'aghi ana' abdhina, pamolja'aghi padâ bân sè kasè. Niat begitu, akhèrra para rabu, pandi pottra duwâ'. Sèra Muhammad, tong Ahmad. Muhammad dan Ahmad. Muhammad Al-Ghazali, Ahmad Al-Ghazali. Ternyata beliau berdua menjadi ulama besar. Sampai samangkèn tidak tergantikan. Ro'oma. Sampai di kitab nyamana Ihya Ulumuddin, banyak kritik hadis, enggak banyak hadis dhaif, banyak hadis maudhu, tapi ternyata setelah diteliti, teliti, teliti, itu ada sanadnya. Kaulâ bân ajunan para rabu mangkèn, pola mè' pottrana panèka pas dhâddhi orèng sè molja-molja. Nah, tutu' tong-settong. Sepur. Ngokos tèlong, ngokos colong. Aduh, mangkana, nèka. Kan can ghulâ mon bâdâ na'-kana' madrasah budhu. Ghâruwa jhâ' nyala'aghi na'-kana'. Orèng budhu panèka ghârâ-ghârâ duwâ'. Sèttong, napa? Genetika, ghârâ-ghârâ katoronan. Bibidhâ jhâ' budhu. Jhâ' ghiri-ghiri. Tako' wah, bân maca budhuna. Wah, ro, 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 ro. Pas popon bân, ini minta belajar, bân maca budhuna. Pas anak lah maca, maca bân. Apa tahu, ah. Sè nomer dua, budhu nèka napa? Maaf, bhânta kaulâ bâk kotor, kèng maso' akal, kaulâ andi' dalil, napa? Sala adun. Bhânta, èdingngaghi, èdingngaghi. Bâdâ kètab nyamana Bulughul Maram. Mon bâdâ lakè binè, la marè lastarè asarèn, jhâ' pon pakon anapa? Polana karna ka'dinto ansyatu lil aum. Nèka jhâ' sakèng abâli seggher polè. Dhâddhi mon abâli polè kodhu seggher. Mon ta' seggher, sala adun, padâ ngèdhân. Sala dhâddhi morèd padâ ngèdhân. Soro apalan? Sala adun. Lok-lok. Loyo. Lok-lok. Sala apalan, absen lagi ta' èsebbhut maju kadhâ'. Ta' ngoca', "Mana maju, Cong?" Tengah sini ke bangun ta' kèra apal kèya, ta'? Jujur, jujur. Harus sala adun. Mangkana, jhâ' la-lalakè malolo ana', jadi korban orang tua. Èngghi? Kecuali pajhât na'-kana' cerdas luar biasa. Èngghi? Kèng na'-kana' ternyata ka'dinto pas ta' patè bhâjjhreng maso', ghânèka berarti salah pergaulan. Budhu dhina, sè pentèng akhlakka bhâghus. Malah mon dhâddhi ana' budhu nèka, alhamdulillah, mara rabu bâdâ kalebbi'na. Napa? Mon èberri'in maènan, ta' ghellem rosak, jhâ' ta' èkamaèn. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr nèng psikologi, mon orèng cè' cerdas nèka lekkas busenna. Dhâddhi, sè ana mon èberri' maènan nèka, kaè maènan, mon busen, busen. Mon budhu, jhâ' jârèya. Ya, Bos. Ya, mari, Pak. Arè, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Kalaghun tanya'aghi polè. Matè kamaèn. Maèn, mari. Bilâ sè rosak? Artèna napa? Kala' manfaat bhâi, kala' manfaat, èngghi. Apa èngghi? Jangan jadikan satu biji kesalahan menjadi satu kubah kebesaran kesalahan yang besar. La taj'al minal habbah kubbatan. Dâmma' kabbhi. Oh, coba mè. Alhamdulillah. Doa kami menyertai Anda. Bhender, ya? La taj'al minal habbati kubbatan. Jangan jadikan satu biji kesalahan, sè kènè' kesalahan, pas èpadhâddhi kubba, èjhur-ajhur. Sampèyan ompama mangghi'in dâri khodim, dâri Gus Khairon. Kesalahan kecil, pas èjhur-ajhur. Jangan seperti itu. Nisa. Alhamdulillah. Salah. Punten tako' gini. Punten ta' salah dungin lah. Paya, paya, paya. Nèser, nèser. Molèya nyamana, molèya. Kubâr, kubâr. Oke. Laonan, laonan, bu, coba bhântengngaghi. Èngghi jhâ' la samolè ghellâ'. Aduh, anu kan angin tuh masuk kan. Oke, oke. Ngèrèng, jârâjâna sè nangès, lè molè. Ghulâ bân sampèyan, iyâ, sudah, saya kembali lagi, kembali ke laptop. Dan dukun, kembali ke laptop. Ghulâ ghi' bhuru mator, jangan jadikan satu kesalahan kecil pas èangghep ghubâ. Padahal ghun kesalahanna dhika, pas èjâ-rajâi, kan bânnya' sè nganu. Padahal abâ' parotangan. Dhâri kadhâng-kadhâng orèng bilâ andi' kasalahan, kabhâghusân sè bertahun-tahun pas èkaloppaè. Bhender? Kaloppaè. Dhâng-kadhâng pas ghârârâp-ghârârâp. Ompama, ompama. Sènga' jhâ' ghighir, ompama. Ompama. Alumni Karangdurin, ompama. Ijâ ghun ompama, alumni Karangdurin, pas nèng-onèng ma' bângal. Nolès status, pas ngoca'è kèyaèna, ompama. Merrè. Sapa sè ngoca' merrè? Engko' kan ngoca' ompama. Iyâ, parkara kèng ompama pas bâdâ, berarti bânnè ompama, bâdâ. Soro bâdâ setrum èlmo. Tadâ'. Imam Nawawi nèko mon ngarang kètab, marè kemmè nèko. Wah, bânnya', bânnya'. Ya, tenang. Apa maèna ghâ-ghellâ' jhâ' ghuna kemmè? Jhâ' pakè sampèyan pagghun nancer, mah. Wah, nanti kali. Ma' lebur, polana Nabi tangès. Imam Nawawi nè omor apa enggak? Karangan kètab bânnya'. Ahli hadis. Mon nyusun hadis, sahih. Palèng sakonè' hasan. Riyadhus Shalihin. Kèng mon parappa'na ngarang hadis, oladhi, mon parappa'na ngarang kètab apa-napa, padhâm lampu, ghi' ghiri-ghiri kalowar lampu. Lampu senter, cuman engko' kan rèya. Kan begitu, kan? Nèka ghiri-ghiri. Kenapa sampai diberi kemuliaan seperti itu? Karena Imam Nawawi bilâ ngajhiyâ asadhâka. Walau sakonè'. Marè asadhâka pas adu'a, "Allahumma astur aiba muallimi anni, wa la tudhhib barakata ilmihi minni." Dâ' iyâ. Dhu, Ghustè, totopaghi aib ghuru kaulâ. Berarti yakin, ca'èpon Ki Nawawi. Berarti yakin ca'èpon Imam Nawawi. Jhâ' mon ghuru pagghun andi' aib. Kèng ta' langkong, totopaghi dâri mata abdhina. Dhâddhi, mangkèn abdhina padhâ tidak mempersalahkan. Wong namanya manusia. Maning sèttong. Jhâreng nyamana la manossa. Mangkana ca'èpon, sapa sèra? Syekh Ahmad Ali rahmatullah sè ngoca' Sunan Ampel, lakè binè kodhu paham bahwa lakèna bân binèna padhâ manossana. Padâ manossana. Iyâ, jhâreng la padâ manossana. Andi' sala biyasa. Ta' cocok rèyana, kènga'è ka pèlakna sè laèn. Beliau molaè ghellâ', apa berarti songkan? Beliau adhâbu molaè ghellâ', molaè dâri ngantang Syawal abâto, ta' 16 tarè. Angowa tèdung è roma. Tapè karna kabhutowanna panjhennengngan, coba Gus Hoiron tang rabu sakalèyan, mon ta' kiamat. Entah bhidhâ, jâ. Mon ta' rowa, la ngaranyam. Ta' hadir ghi' anggota nèko. Ah, arè, apa sakit? Padahal beliau sudah memaksakan diri dalam kondisi sakit berkali-kali begitu. Ma' ghi' tega. Paham? Jelas? Padahal sampèyan kadhâng-kadhâng kesalahannya lebih banyak. Padâ bhâsa nèka. Tapè jhân katowa. Tapè jhân ta' rabu. Padahal sè abhânta lèma kalè tadi. Oh, ma' ta' èdhep. Bhender, ghi? Ghi. Makè dâteng, Pak, kuning pakopiyan di sini, Pak. Ampon bakso. Nah, itulah. Makana torè patang salang ambruk. Ngèrèng, ngèrèng. Dhâddhi patang salang ambruk, embiyan sala, manossa. Kèyaè, andi' kakalèrowan juga manossa. Nabi Muhammad juga kadang ditegur oleh Allah. "Abasa wa tawalla, an ja'ahul a'ma." Dhu, Muhammad, pas ta' tolè sakalè. Padahal bâdâ rèng buta dâteng. Rèng buta terro tapangghi sareng Nabi Muhammad, ta' ètolè. Anapa ma' ta' ètolè? Apa Nabi Muhammad jaim? Tidak. Parappa'na Nabi Muhammad bâdâ pembesar kufar Quraisy, ka'dinto èjhâk-ajhâghâ, parappa'na èsaè bu-dhâbuwân, bâdâ orèng buta ka'dinto. Anu, lèbât. Nabi Muhammad ta' sempat. Ètegghur. Itu biasa. Dhu, polana ta' nyapa, ngoca', "Bu, ta' nyapa." Jhâ' biyasa nèngghi, ma' ta' nèngghi. Ngarana nemmo panèngghiyan laèn. La ta' cocok kan rojhâk. Jhâ' biyasa mon bânnè tang rojhâk ta' adhâ'âr. Lantar ka rojhâk di bârâ'na. Ana polana lebbi glowing. Padahal kèng kalerressan, mon ghun entar ka sèttong orèng, sèttong orèng sè laèn tako' ta' saè pangghâliyân. Sanèka lho. Paham? Tana, ambuwâ. Can la sakè' tabu'. Dhâddhi begitu, èngghi? Nah, mènabi sè èyaholèn, insyaallah sabârâ. Sabârâ. Sakalangkong ka tuan rumah, ajunan ampon memaksakan diri kaangghuy makalowar biaya, bân acara rajâ kadhi ka'dinto. Dhâri ghântèna sè rajâ, bân bân budi ma' ka'dinto sabârâ dosana. Ajunan sè noro' ngabhunga, malar moghâ sadhâjâ bângaseppona sabârâ. Ajunan. Subhanakallahumma.